Omushomo ogu gubaire gurimu abakuru kuruga omu kitongore ekya Fish Protection Unit ekirikujunaanizibwa okurwanisa enjuba mbi hamwe n'okukuuma omutindo gw'ebyenyanja, abeebembezi ba disiturikiti eya Kitagwenda hamwe n'abashohi kuruga aha myaro nk'ogwa Kayinja, Nyakyera hamwe na Mahyoro yoona erikushangwa omu disiturikiti eya Kitagwenda aha nyanja ya Lake George. Ayingira mu mazi nga tabaine life saving jacket ate ne t-shirt gyalina nayo agigyayo. Nasigaza mugongo wazi. Kati manya mumanya oba oba okora ki oba omenya teeka. Mumanyi mumanyi ba lawyers abaramuzi. Muramuzi nebweba nga eyokya etya asigaza asigara mu taayi neki nekooti. Eyo yenyambara ye. Enyambara ya mazi osigara muki mu life saving jacket. Mumazi muberamu accident. Accident ya mazi kwekugwa ki mumazi. So ekikutaasa mu mazi kyekiki? Life saving jacket. Hatid Igor Chairman w'omwaro gwa Mahyoro nashaba ku babongyera abasirikare abaraije kubayamba omu kurwanisa enjuba mbi. Bongyere abasirikare abariyo okuba akaire kakye akamazire aha akakwataho breeding zone yaitu hanu eya Nyakeera aha. Akaire kakye akakozireho aho katworekire ngu nabaasa kukora ekikusingaho aho tufune esente nyingi munonga. Major Frank Kanza ori omuhwezi wa komanda wa Fish Protection Unit we naagira ngu enjuba mbi nibaija kugikoraho omu bwire bukye. Abantu nibashaba okwongyera abasirikare aha nyanja egi aha Lake George kwongyera kukora ki emirimo yaabo oba emirimo yaitu ya operation enforcement. Eki ninza kusharinga na Commander Lieutenant Colonel Mercy Tukahirwa Commander FPU then omu biro bitari bya hare nitwija kuba twabahereize answer. Enyanja yaitu egi buri omwe akaashoha gafura, buri omwe ashoha nk'oku arikwenda. Ninsiima Purezidenti Museveni kuteeraho abasirikare aba. Ngu disiturikiti tiyekugaba layisensi, abakugaba layisensi n'aba minisitule so wagira ou waaha esente ngu n'owa disiturikiti noowe waazimweheera nk'omuntu kandi esente ze ozimushabe. Lieutenant Bob Oducho ori Sector Commander w'enyanja ya George ajumiriire bamwe omu bazaire abarikusindika abaana baabo ngu bejumbire omu kujuba. We still of course have the other particular group especially people of uh, this bracket uh, the youth who have still refused to leave Ngogo and in most cases you find most of them are younger people from the age of 12 13 to 18. Akasese nohurra nowa Ntara, nowa Nyabani, nowa Kamwengye tibari baaha. Again nigo amaato agu orikureeba agamwe garemire n'okushoha bakagafuna baine ebigyendererwa batagahikire. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi.